عبده ورسوله لا نبي بعده. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته وسلك طريقه ومنهجه إلى يوم القيامة. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, yang kita hormati, yang kita cintai, kepada Bapak Kepala Desa, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatidz, ustadzat, semua pengurus masjid, bapak ibu tiang, adik-adik tiang, jamaah kaum muslimin muslimat, rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari ini, siang menjelang sore ni, mauq ite bareng-bareng hadir leq masjid dalam rangka pengadaan peringatan Isra Mi'raj sosok agung Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ciri Bapak Ibu, leq kitab Al-Madkhal, jilid 1, karangan Imam Ibnul Hajj. Jelasang nita, amun tenggawe pegoyan-pegoyan bagus no, ndeq lupaq lelueq niatte. Nah, pelungguh te tipaq masjid, lelueq niat pelungguh. Niat kita ngapain? Niat te lalo ngaji, niat te nuntut ilmu, niat te i'tikaf, niat te silaturahim, niat te nunggu waktu asar. Jari dakaqne semendaq tokol te, laguq pahalene lelah malaikat nyatet ya. Jadi tergantung niat masing-masing. Kalau niat pelungguh, agan pelungguh mauq misalne ai, no, paran no. Ya wah mauq te pahalene. Laguq mun niat te lebih lengan no je, insya Allah lebih dari itu yang bakalan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka Bapak Ibu tiang, alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sila kita bareng-bareng bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Oh, Bapak Ibu, dengan sigirang baca salawat, apalagi ne tetep baca salawat, adem idap atente, tenang idap perasaante. Makanya hiasi hidup kita bareng-bareng baca salawat. Kadang araq dengan cilokaq luntu setel neliq balen. Piran kena baca salawat. Pelungguh endah ibu-ibu, ketika pelungguh, basen tiang berumbak, apa bahasa te berumbak? Bedengah. Ketika pelungguh bedengah, apa baca pelungguh, ibu-ibu? Ajak pelungguh gane ni. Terang dangdut gane ni. Jari amun cara-cara para ulama no, Bapak Ibu tiang, tegehna nyusuin bijana. Ketika memberikan ASI kepada anaknya, taoq pelungguh bacana ayat kursi, bacayangna bijana. Ini jende sambilna begosip, sambilna nyusuin anakna. Dende, ayat kursi dibacakan. No, dengan laeq no, ulama-ulama laeq no, ayat kursi dibacakan anaknya ketika nyusuin. Laguq sampai selesai, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ndaq ke ayat kursi, ayat kursi, ndaq ke ngono. Sampai selesai. Ndeq tapal. Walaupun pelungguh ndaq hafal, kan sekarang ada HP. HP pelungguh setelin yang ayat kursi. Ya, setelan. Bapak-bapak, apa baca pelungguh kalau pergi nang bangket? Hah? Mun dengan mame jen nulak lueq lauq raosna. Sekeq due. Tapi paling tidak, Bapak Ibu tiang, ada salawat sudah diijazahkan sama guru kami, itu yang baca salawat ini 100 kali. 100 kali. Ibu-ibu, 100 banyak apa sedikit? Lueq endi? Amun kepeng 100.000 lueq apa sekediq? No, sekediq. Papah kepeng je 100 sekediq. Papahna selawat je lueq. Nah, oke, nggak apa-apa. Nah, apa katanya itu salawatnya? Ini kalau dibaca 100 kali setiap hari. 100 kali. Pelungguh mau ngapain, bacain ini. Itu Allah berikan 100 hajat. Ini ada dalam riwayat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai-sai baca salawat ni 100 kali bilang jelo, Allah bakalan berikan 100 keinginan, 100 hajatnya. 30 hajat dunia, 70 hajat akhirat. Bapak-bapak, saya yakin punya pelungguh hajat. Ndeq tetaoq kan, bedeang hajat nih si mama-mama nih. Ndeq tetaoq sang naraq berhajat nikah malek kan. Ibu-ibu, yakin tiang ada hajat pelungguh. Dan semua kita punya hajat, keinginan sama Allah Ta'ala. Maka salah satunya hajat itu kita rayu sama Allah Ta'ala agar nebeng, berikan kita hajat kita. Apa bunyi salawatnya? Gampang, insya Allah. Muhammad ya Rabbi salli alaih, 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 Muhammad ya Rabbi salli alaih. Enggak, enggak, no, no. Insya Allah diberikan kita hajat kita sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sambil usaha. Ndeq mele kepeng beselawat lontoq, tuh begoyan endah. Sambil tebegoyan. Sambil begoyan, sambil usaha, sambil bacain salawat. Oh, maka mudah-mudahan Bapak Ibu tiang, semua kita yang hadir, yang berniat hadir ada uzur, mendengarkan di rumah, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang, jamaah pengajian Isra Mi'raj, Masjid Sirajul Qulub, Suangi. Kanak ke Suangi? Suangi Timur, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Sebelumnya tiang tunas amporean, ndeq tiang toba salus. Aran je dengan toya, tau pelungguh toya. Toya na toya. Terang suparan pelungguh. Taoqna ngono ni. Toya sino. Amun basan Maulana Syekh, toya sino apa kata beliau? Tao iya. Oh, berarti cakat dia ngana. Nah, jadi leq toye no Bapak Ibu, bahasanan ndeq nape tiang berenggih. Anta meq alus wah sino. Nah, jamaq-jamaq. Artina tiang bejulu tunas maaf. Amun bareh sang narasi ndene pas bahasana menurut pelungguh, maka tiang tunas amun maaf bejulu. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Isra Mi'raj itu adalah salah satu mukjizat anugerah pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat luar biasa kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi Bapak Ibu, Isra Mi'raj no hadiah dengan Allah Ta'ala. Kepada siapa? Sosok agung Baginda Nabi. Nah, jadi setelah sino hadiah. Ya ampoq baruq bacaang nita siq qari ta. Nah, jadi bacaang nita baruq surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu ila akhir ayat. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi amun bahasa jamaq-jamaq ta, ne pelajarannya pertama apa? Isra Mi'raj no Bapak Ibu tiang ndeq neke mele Baginda Rasul, tetapi itu kemauan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isra Mi'raj no Bapak Ibu perjalanannya jauh. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lengan masjid menuju masjid. Lengan masjid to siq araq leq Mekah sampai masjid to siq araq leq Palestina. Jari amun tebaung kita ya, ini perjalanan Bapak Ibu, kalau dulu itu menggunakan unta dengan lekaq lengan Mekah tiba Palestina 3 bulan. Laguq amun Baginda Nabi ndeq nulaq nunggu 3 bulan, 3 jelo ndeq nulaq. Sepertiga malam Allah Ta'ala jalankan Baginda Rasul untuk pergi Isra Mi'raj. Ndeqne mungkin menurut otak te. Kenapa? Otak ne terlalu beji, tidak bisa untuk, mun bahasa tiang, ndeqne bau tama peristiwa Isra Mi'raj. Bayangin, ya ampoq tegehne Baginda Rasul bercerita leq dengan Quraisy, "Woi, rubin malan, malan tadi malam saya sudah pergi ke Masjidil Aqsa." Lah, pongka dengan lah, ndeq ku percaya ngana. Ajak meq Muhammad gitaq no, jogang luq Muhammad ngana. Paranne diriqne tiba to Masjidil Aqsa tadi malam. Ndeq araq dengan percaya. Kenapa? Saking tidak mungkinnya perjalanan Isra Mi'raj sino. Ciri lueq dengan ndeqne sedu. Bahkan dengan si beriman si buru-buru tama Islam lah, sugul ya lengan Islam tege teceritaang Isra Mi'raj. Tapi ada satu sahabat yang luar biasa, yaran Sayyiduna Abu Bakar. Tebadaq ya si dengan Quraisy, "Woi Abu Bakar," ngana. Wah jogang sahabat epe si aran no Muhammad. Kenapa? Paranne diriqne lalo tipaq Masjidil Haram tadi malam. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Apa kata beliau? Seandaina ne lebih aneh lengan cerita Isra Mi'raj, ne ceritaang amun Baginda Rasulku si aran Muhammad mebase jaq ne, ku mercaya ya doang. Apa kata dengan Quraisy? Lah, ternyata jogangan luq Abu Bakar sini ngana daripada Muhammad ino. Paranne ya jogang. Kenapa? Karena tidak mungkin. Apa pelajarannya, Bapak Ibu tiang? Pelajarannya si pertama, Amun wah bekemele Allah Ta'ala. Kalau sudah Allah Ta'ala ingin terhadap sesuatu, ndeq naraq siq ndeqne mungkin, Bapak Ibu. Ndeq naraq siq ndeqne mungkin. Yang poleh dalam surah Yasin, di dalam ayat-ayat siq lain, "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Kalau Allah Ta'ala sudah berkehendak terhadap sesuatu, gen nganang kun doang, langsung bejari, Bapak sini. Nah, maka Bapak Ibu tiang, no, amun wah Allah Ta'ala bekemele, berkeinginan, tidak ada yang tidak mungkin. Tidak mungkin menurut manusia, laguq bagi Allah Ta'ala ndeq naraq siq ndeqne mungkin. Contoh, Nabi Adam. Ndeqne bedoe ine. Ndeqne bedoe ame, jari Nabi Adam sini. Nabi Isa tidak memiliki ayah, bedoe ibunda Siti, apa, Siti Maryam, jari. Padahal ndeqne bedoe bapaq, jari ya. Laguq an, naudzubillah min dzalik, leq zaman te lueq Siti Maryam kawe. Toneng anak doang beh gene bapaqne anak sino. Naudzubillah min dzalik. Paham sih maksud tiang? No, jine jaoq-jaoq sih ngono sino. Apa yang ingin tiang sampaikan, Bapak Ibu? Nah, jadi siq pertame sino, adeq-adeq te ne suruq ie pade pacu besekolah. Pacu-pacu entan besekolah adeq-adeq tiang. Nih, pacu-pacu. Pelungguh juga dukung ya, gen lalo besekolah, gen jari dengan-dengan siq alim soleh, anggiran siq hebat-hebat. Kenapa? Amun wah re mauq reda Allah Ta'ala, bekemele Allah Ta'ala, tidak menutup kemungkinan adeq-adeq te ne jari dengan soleh, jari dengan alim, jari ulama beleq jemaq di kemudian hari. Laguq tedukung anak jari ente besekolah, Bapak Ibu. Kadang sebagian dengan apa angkatne? Aduh, aku doang ndeq ku sekolah mangan aku ngene. Oh, aku doang ndeq ku besekolah bekelor aku ngene. Bapak Ibu, amun mun batas bekelor-bekelor jaq ne, manuk bebek doang ndeq nulah sekolah mangan nyendah. Besekolah ke bebek. Ndeq nulah mangan tao ya mangan, bekelor. Oh, artine Bapak Ibu, nih adeq-adeq te nih titipan dari Allah Ta'ala. Serah ya lalo besekolah, gen jari dengan siq hebat luar biasa. Kenapa? Kalau sudah jadi orang yang diridhoi sama Allah Ta'ala, berkeinginan Allah Ta'ala gen jari dengan hebat, insya Allah. Bau insya Allah. Nah, no pertama. Kedua, Isra Mi'raj baginda Nabi, ino Isra Mi'rajnya ndeqne mesaq-mesaq. Baginda Nabi Isra Mi'raj bukan sendirian, tetapi ada malaikat Jibril barengne. Kedua, araq buraq tungganginne siq baginda Nabi. Kance beliau, berarti telu. Baruq tageqne menuju Allah, baruq ndeqne bau dakuan malaikat Jibril barengin baginda Nabi. Ini ne ngajarang ite Bapak Ibu, apapun tegawe, amun mele sukses, amun temele maju dusun dasan te, basen tiang gubuk gempeng te, maka ndeq lupaq te besopoq angkun te. Bareng-bareng marangkun baginda Rasul. Coba, Jibril malaikat, baginda Nabi manusia. Jibril nggak bilang, "Boh, udah, pelungguh aja baginda Rasul, aku ndeq ulaq milu." Ndeq ulaq ngeno malaikat Jibril. Baginda Rasul juga nggak bilang, "Ente kan malaikat, nggak usah ikut, ente kan ada tugas." Ndeq ngeno. Tetapi ini ngajarin kita, amun temele maju gubuk te, maka ndeq lupaq bareng-bareng angkun te. Sopoq angkun te, Bapak Ibu. Yo, berbeda ite. Oh, perbedaan sino aranne sunnatullah. Si aran sunnatullah sino ndeq tebau gen minaq ie jari sopoq. Memang anu nah, tetapi, araq tetapine. Perbedaan itu Itu minaq ite saling taoq, saling tandaq, saling lengkapin satu sama lain. Ndeqne minaq ite gen saling begejuh. Ndeqne minaq ite siq saling ndeqne keruan. Mbe contoh nih, Bapak Ibu. Contoh-contoh gampang. Amun ime kanan, ape bahasete ni, genit? Hah? Pade genit? Oh. Amun ime kanan genit gatal. Siq mbe siq garoang? Kiri. Wah, ie ngundang ime kiri siq ime kanan? Ndeqne wah. Pasti tegene gatal sine, pasti ie doang mengene. Padahal pade atau sama, beda-beda? Beda. Ine kanan, sine kiri. Laguq tegehne genit sine ndeqne wah. Lo karoang be diriq meq base toyene. Karoang mesaq wah, kan jaqne ie genitan kan ite suruqne garo-garoang ie. Ndeqne wah ngeno ongkatne siq kanan sine. Siq kiri. Ha, siq kiri endah luar biasa. Mohon maaf, siq kirine biasane siq kotor-kotor taoqne. Mbe taoqne bebiso. Ya kan? Ya kadun te biso, mohon maaf, mun te meneq, mun te nange, ya kaduang te bebiso. Laguq ande noa talon ate ite siq kanan ini. Kanan, ie doang kanan sini dokoqan toqne si bagus-bagus bekelor, kanan nginem, kanan gunde noah talon ate siq kiri sino. Kenapa? Karena taoqne diriqne satu sama lain saling ngelengkapin. Beda, nggih, laguq bareng-bareng, ya. Ngumbe be sekatne kan, amun misalne siq kanan ngaroqang diriqne, ndeq tetao bekaro, siq kiri ngeno endah ndeq tetao. Nah, makanya bareng-bareng dakuan, masya Allah. No nang ajar ite sih. Ite doang araq, kumbe nampuk taraq. Karena araq inaq amante, nine kance mame, pade atau beda? Beda, pade manusie laguq kan beda nine mame. Mun mame kance mame tiniq be jari. Laguq mun nine kance mame jari adeq-adeq. Termasuk ite. Apa yang kita sampaikan ke Bapak Ibu tiang? Nang ngumbe-ngumbe perbedaan misalnya terjadi leq gubuk gempeng te, laguq ingat, perbedaan sino ndendeq minaq ite begejuh. Tetapi perbedaan itu ngebikin kita saling rangkul bareng-bareng, tante. Mun toaq bareng-bareng, insya Allah berhasil segala hajat kita. Oh, ya ampun apa? Sering tiang sebut. Itu Imam Al-Ghazali dalam salah satu kitab beliau, apa bahasa beliau? La ghalabata illa bil quwwah, wa la quwwata illa bil ittihad, wa la ittihada illa bil musyawarah. Apa kenana, Bapak Ibu? Amun temele menang, maka harus tekuat, kuat. Nah, laguq ndeqne bau dengan gen kuat, amun ndeqne besopoq. Ndeqne bau dengan gen besopoq, amun ndeqne saling tegur sapa ndeqne bau. Maka harus sering-sering silaturahim, saling tegur sapa, saling apa aranne no, musyawarah bareng-bareng. Yen tante. No, Bapak Ibu tiang. Maka oleh karena itu, nih, hebat perjalanan Isra Mi'raj itu mengajarkan kepada kita agan dakaq pun tebeda, laguq tebareng-bareng. Adapun perbedaan-perbedaan tersebut sino wajar, Bapak Ibu tiang. Wajar. Mun leq ite jaq nah, rata-rata kan pade entan solat te. Insya Allah pade. Amun leq Mesir, Bapak Ibu tiang. Nah, jadi kebetulan Ustaz Arba'in sisi pelungguh nang ngelek ya. Ustaz Arba'in atau Ghazali? Si deket tiang baruq sino. Beliau adeq kelas tiang leq mahat lain. Tiang logo ni tiang selesai mahat. Tiang tingkat telu. Nah, baru alhamdulillah diizinkan ama Allah Ta'ala ke Mesir. Nah, beliau adik kelas tiang, beliau alhamdulillah beliau kan selesai beliau mat. Kalau tiang ndeq tiang selesai. Nah, jadi waktu sino leq Mesir no Bapak Ibu, taraweh te sino macem-macem. Amun leq ite pira rakaat taraweh? 8 apa 20? 20. Amun leq Mesir Bapak Ibu tiang, milen ite. Araq si 20, araq si 8, araq si 36. 36 rakaat tarawehne. Laguq ndeq-ndeq kaduang leq ite. Sekali doang ada ne betaraweh dengan wah sino je sepi. Kenapa? Lesang ne jereh dengan suwe dengan bebutang anu. Leq Mesir ne Bapak Ibu tiang, pade endah leq ite. Araq jaq ne seayat dua ayat, Allahu Akbar. Nah, pontaan ayatne. Araq leq tempat si lain maraq Masjid Azhar, ino ayatne taoq pelungguh sejuz setengah bilang kelem. 1 juz setengah bilang kelem. Laguq ndeq naraq dengan kerem. Itu aja sekedi-kedi menele mudi kan. Nyuruh ne becat imam ngono no. Mulai Mesir ndaraq dengan kerem-kerem. Kenapa? Masya Allah luar biasa. Oh, ciri milen itu. Terus leq Mesir no Bapak Ibu, amun te betaraweh, terutama malam 27. Itu malam ke-27 tuh, Masya Allah. Belo kunutne. Kenapa? Diyakini oleh para guru-guru kita, ulama-ulama kita di Mesir, amun kelem 27 no, ye taoq teturunang malam Lailatul Qadar. Belo kunut te. Tahu pelungguh kunut kita 30 menit tangane doang anu no. 30 menit, setengah jam. Terang amun itu juahku ngente kan. Lelah itu kan. Laguq kadang nangis kita. Kenapa kita nangis? Faham itu apa si doa yang si imam sino. Ini itu nangis. Ya nangis karena paham doa. Ndeqne nangis karena nginget otang je nah. Nangis karena doa. Lah mai idap. Terus leq Mesir no Bapak Ibu, model gerakan solat orang macam-macam. Araq dengan solat leq ngene yang kuno Allahu Akbar. Leq bawaq pusat to apa arane no? To imana? Basen tiang besedakep Allahu Akbar ngene. Si kedua pas leq pusat. Allahu Akbar. Si ketelu antara dada kanca pusat, Allahu Akbar. Si keempat dada kanca pusat laguq bekiri sekediq, sekediq. Ini jende Allah. Pelungguh sakit keng ini kan ini. Beda. Araq jende nulak dakuan si buka-buka apa ngene-ngene imam ngene ya takbir Bapak Ibu. Jari wah ne, Allahu Akbar. Ndeq tetaoq ye solat. Kecuali barang mun teleka leq julune ngene ye. Ini ngasih tahu kita, "Be, aku solat ne dendeq liwat," ngono no. Laguq ndeq ulah muni. Amun dia ndak liwat, batal sesolatne. Oh, ha, ngene Allah. Mazhab Maliki. Ada yang satu lagi, Allahu Akbar, ada yang begini. Nah, yang mana yang kita pakai kita Bapak Ibu? Antara dada sama pusat, ngene. Sekediq. Ini yang kita pakai dalam mazhab Imam Syafi'i. Ada dalam kitab Sahih Sifat Salatin Nabi aran kitabna. Nah, ngono tebal nalik balik. Nah, sehingga Bapak Ibu tiang beda-beda. Laguq ndeq nulak saling kenoq leq Mesir sino jaq nah. Ndeq nulak. Kenapa? Tahu satu sama lain. Dari tandaq te leq Mesir Bapak Ibu. Amun araq dengan salat Allahu Akbar. Oh, mazhab Maliki sino. Ndeq tulah nyalaang ya. Amun tagitaq dengan misalnya Allahu Akbar ngene yang kurang. Laguq ndeq ke kelepuan pelungguh kadu leq ite. Rakaat pertama ne. Rakaat kedua ne. Rakaat ketelu ne. Yo kanso, wah aku dengar ya rubin. Ndeq. Sekeq doang tekadu. Laguq lengan kita pengen mengatakan, lengan te kita tahu bahwa satu sama lain saling melengkapin. Ndeq naraq dengan saling salahang. Kenapa? Taoq te dalilne dengan. Nah, pade leq Mesir araq no kunut dengan solat subuh. Araq soq masjid sine ne kunut endah, laguq ndeq tulak saling salahang. Tedoang wah, yang penting ne sembahyang. No, sin, mbe ke si salaq, si salaq, si no sekeq, si ndeq ne solat. Ino si salaq. Kedua, si girang nyalaqang dengan. Telu, maran diriq paling kena, iye sino si pelih sino. Nah, kita pengen menyampaikan Bapak Ibu tiang bahwa perbedaan no Bapak Ibu sejatinya ndeq ne minaq ite ndeq te saling segur sapa. Laguqan minaq ite saling tandaq, dait saling lengkapin satu sama lain. Nah, ya Bapak Ibu tiang. No, pelajaran kedua dari Isra Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Berikutnya. Berikutnya, tujuan utama Isra Mi'raj. Kan kita tahu, Isra Mi'raj Baginda Nabi no, tujuan utamanya salah satunya adalah menjemput perintah salat lima waktu. Jadi Bapak Ibu, kan kita tahu semua, siaran salat lima waktu nih, ini siq wajib. Araq siq sunat lueq. Ndeqman salat duha, tahajud, salat sunat taubat, kemudian salat sunat hajat, salat sunat tasbih, qabliyah, ba'diyah, dan lain sebagainya. Nih salat nih inti daripada semua amal-amal ibadah. Ya ampun, bahasane nih siq para ulama, amun tebau ngumpamayang ya. Salat kance kalimat syahadat, ino maraq imene, ime paranene, telunjuk kance ibu jari. Amun pelungguh negel botol kance ne, ini ya teguq, dakane due-duene. Laguq mesaq-mesaqne je begaq sekatne, apalagi ne, apalagi ne. Ini maksudnya apa? Salat itu menjadi inti yang sangat luar biasa. Ya ampun, iya nomor dua, papahne rukun Islam seno syahadat, junukan. Beruq ne salat nomor dua. Nit Bapak Ibu, amun tegitaq perintah-perintah si lain, mara misal puasa, itu kan melalui perantara malaikat. Zakat, haji melalui perantara malaikat. Amun salat, ndeq nulaq perantara-perantara, langsung Baginda Rasul menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala menjemput perintah salat tersebut. Kenapa? Karena salat sini spesial, Bapak Ibu tiang. Spesial salat nih. Jadi amun tegitaq, misalnya kita melihat ada orang telah luar biasa, laguq mun masih salat dengan bagus ini. Araq dengan bagus salat, tane ngadok buat diriqne. Laguq salat ndeqne girang. Oh, hati-hati. Ndeqne man jelas dengan sini. Nah. Ya ampun, amun dengan puasa kan araq dengan ada orang boleh dia tidak berpuasa. Piran amun ndeqne mampu puasa? Misal, ada orang tua, seandaine ne puasa lengan subuh sampai magrib, ndeqne man dateng waktu asar sekarat ya. Kenapa ndeqne mampu puasa? Gerger ya no. Melene bebuka. Ayo dah, bau ndeqne puasa. Ah, sila, ni ulaq puasa. Dengan haji, ngeno endah. Si mampu doang si haji. Mun ndeqne mampu, ndeqne ulaq kan haji. Zakat, ngeno endah. Laguq bayangin amun salat jeqne, ndeqne araq regaq-regaqanne. Tidak bisa ditawarin, Bapak Ibu tiang. Salat ini je. Amun ndeq te mampu bebuteng, maka salat dengan duduk. Tokol bahasa tiang. Apa bahasa pelungguh? Pade kan tokol. Mun ndeq temampu tokol, tindoq. Laguq ndeq ke tindoq pedem. Tindoq no so. Amun ndeq temampu tindoq, pakai isyarat. Cukup mata yang pelungguh ginikan. Nah. Mun ndeq ne mampu ngadu isyarat, maka kanggo ne solat ngeang ate, pakai hati. Mun ndeq ne mampu ngadu ate, mate wah inu jaq ne. Ndaraq tadah. Kenapa saking pentingnya siaran solat nih, ya ampuq langsung dijemput ama Allah, apa ama baginda Rasul menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang araq dengan bapak ibu tiang, araq dengan ngene ongkatne. Lah, aku dah kaq ndeq ku solat ngene. Laguq bagus hubunganku kance kiri kanan bale ngene. Ndeq ku ulaq nyakitin dengan. Ie jaq solat pecu, begosip pecu endah ngene. Ah, ngumbe kire-kire ino. Araq dengan solatne pecu. Begosip lah pecu endah. Araq solat pecu. Laguq ngawis rebun batur pecu endah. Leq bangket. Wah, ngumbe kire-kire Bapak Ibu tiang? Oh, solat itu jari tenjagaq solat no bukan sekedar tenjagaq leq dalem papah tesi Allahu Akbar dalem fardu doang, ndeq. Ya ampun, aqimus shalah, dirikan solat. Apa arti mendirikan? Kalau bahasa para ulama, mendirikan no maksudnya kita bukan sekedar solat leq masjid, solat leq bale, solat leq mbe ngene, leq musala. Bukan sekedar itu. Laguq nilai-nilai solat sine tejauq ye leq luar solat endah. Apa maksudnya, Bapak Ibu? Nih, kenana. Papah tesolat. Kan luar biasa. Bagus, tante bebaca. Baca Fatihah lah bagus. Baca zikir lah bagus. Ndeq tekanggo dakwaan baca si lain-lain kan amun tesolat. Maka leq luar solat endah kita jaga mulut kita. Ndeq ne nyumpaq nenak lonto. Kan jaq leq dalam solat kita jaga ini yang keluar. Maka leq luar solat jaga juga ndeq sampai ne nyebut si macem-macem. Ini je bagus solatnya, nyumpaq nyenak reteng endah lekaq mesti. Ndeq. Ha, bagus solatne, laguq leq luar solat lagi nemu nile ye sakit doang, angan batur isiqne. Oh, masih berarti harus teperikiq berarti solat te, Bapak Ibu. Ha, jadi ye hebatne solat sino menjadi standar bagus atau ndeqne sopoq hamba. No, jarine kita koreksi masing-masing, Bapak Ibu tiang. Ka, jadi amun te gitaq, wah, solat te bagus apa ndeq? Gitaq si bilang jelo. Amun nyaman dengan kiri kanan balen te, ya insyaallah. Amun te bagus hubungan te bareng dengan lain je, insyaallah. Ndeq ne girang nyakitin dengan, ndeq ne girang macem-macem. Dijaga anggota tubuhnya di luar solat seperti dia menjaga anggota tubuhnya di dalam solat. Ye wah sino hakikat solat sino. Laguq ingat, harus tegawe ie secara syariat agama Islam. Nah, mulai ruku, nungkik dan lain sebagainya, sujud dan lain sebagainya. Ndeq ne bau so, ndeq ne ulaq sembahyang. Harus solat itu. Kenapa? Karena baginda Rasul contoh te. Baginda Rasul contoh kita. Gimana baginda Rasul? Baginda Nabi langsung jadi imam, bengkek baginda apa, para sahabat untuk solat. Nah, maka Bapak Ibu, amun temele gitaq solat te wah sukses. Besok kita buktikan ketika solat tarawih. Kita solat tarawih. Kadang araq ite solat tarawih, lalang semenda nang gitaq jam lonto. Assalamualaikum, assalamualaikum. Engkes sing gitaq jam. Kenapa? Masih suwe. Ternyata gitaqne baruq ne sekian rakaat. Kadang araq dengan matarawih, "Saq jari imam bareh," ngono. "No, ustaz, no." "Lo, endep si no." Tao aran endep? Lambat si no, ngono. Mete ye toq solat tarawih si lain. Ha, mun masih ngono jeruan tadahne, masih perlu tekoreksi solat te bareng-bareng. Nah, jadi no Bapak Ibu, di antara apa? Di antara hikmah yang bisa kita dapatkan pada Isra Mi'raj baginda Nabi. Dan oleh karena itu, Bapak Ibu, tejaga ye endah selesai te solat. Selain tejaga no sebelum solat kita jaga. Ya ampun araq leq qawaid, kaidah usul fikih. No leq bab amar arane leq itu. Al-amru bisyai amrun biwasailih. Apa kenana? Amun perintahang ite si Allah Ta'ala mengerjakan sesuatu, maka diperintahkan kita mengerjakan perkara yang membuat sesuatu tersebut menjadi sah bagus. Mbe contoh, ngene kurang lebih. Dalam Al-Quran, aqimus sholat, dirikan sholat. Maka maknanya apa? Harus tefahamin apa ngumbe rukun syarat sholat. Harus tetao. Oh, ne model ruku dengan si kena, ne model iktidal si kena, ne caren dengan si sujud si kena. Harus kita tahu. Setelah itu, sebelum kita sholat ngapain? Wudu ite. Harus tehafal rukun wudu. Tetaoq searan te wudu endah. Agane bagus, agane kena. Nah, maka Bapak Ibu tiang, ka, mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya untuk kita semua. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Terima kasih banyak atas perhatian pelungguh. Kalau ada yang bagus diambil, itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq amun araq si pelih kurangna, maka itu dari bija pelungguh neh, siaran Ahmad Hulaifi, tiang tunas ampurayan sedalam-dalamnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.